Akhir-akhir ini sering banget deh ngerasain batuk dan juga sesak nafas. Apalagi kalau kena asap rokok. Pasti auto nafas jadi nggak lancar. Tapi untung aja, masalah sesak nafasku bisa terselamatkan dengan produk satu ini nih. Yaps, madu Mafasga. Bikin saluran pernafasan jadi sehat dan terawat. Punya kandungan madu alami, habatus sauda, ekstra mint, dan ekstra adas. Bikin nafas plong dan gak sesak lagi. Buruan kunjungi website www.mafasga.com untuk dapetin segala manfaat dari kandungan madu herbal Mafasga. Mafasga, akhirnya bisa nafas lega.